power to the people got the power. Tell me, can you feel it getting stronger by the hour? Don't watch the news, be the news. Don't wait for the movement. Move! Survoje al for morto, kai kion fari pri tio? La unua parto, estas iomete deprimiga, sed ne foriru post tio, restu por la dua parto, estas pli gioia. Do, ni vivas en periodo de crisi, grava crisi, kiu minacas nian existon. Minazzo kiel ni neniam antaŭe vidis, non spertis. E kaj vi ancora ne certas, ĉu mi parolas pri ekologio kaj klimato aŭ pri viruso, sed bone, mi klarigos. Tiu ĉi estas eksponenciala kurbo, ruĝa eksponenciala kurbo, do nepre malbona novaĵo, ĉu ne? Tiu ĉi fakte reprezentas la tempon kiu mi perdis en la lastaj kelkaj monatoj rigardante eksponencialajn diagramojn, sed bone, mi revenos ankaŭ al tio. Mi parolas al vi pri tio. La tero, nia hejmo, via hejmo, mia hejmo, la hejmo de ni ĉiuj, riĉuloj, malriĉuloj, dekstruloj, maldekstruloj, hipioj, nazioj kaj ĉiuj inter ĉiuj ekstremoj, ni ĉiuj loĝas ĉi tie. Ni ne havas alternativon, ne estas planedo B. Sed ni metas la teron en danĝero. Fakte tio tute ne veras. La tero tutti ne estas en danĝero. Momenton, mi eraras. Ni mezuras la aĝon de la tero en miliardoj de jaroj. Ni mezuras la historion de la homa raso en eble kelkcent mil jaroj. Kaj la tero sendube ekzistos dum miliardoj de jaroj post nia formorto. Do la tero mem ne estas minacata, sed ĝia kapablo elteni nin, subteni nian vivon, fakte ebligi nian vivon. Tio estas en danĝero, la biosfero, tio kiu loĝas, kiu vivas sur la tero, tio estas en danĝero. Kaj ni vidas ĉi tie ŝanĝon de la temperaturo de la tero. La bluaj partoj estis malpli varmaj ol iu meza elektita temperaturo, kaj la flavaj kaj ruĝaj estas 1 aŭ 2 gradoj pli averaĝe ol tiu cifero. Kaj tio ĉi ne estas la lastaj miliardo de jaro aŭ eĉ kelkcent jaroj. Tio ĉi estas en la vivo de unu homo. Mia patrino naskiĝis antaŭ la komenco de tiu animacio. Kaj nun vidu, ni varmigis la teron, kaj sufiĉe grave, ene de unu homa vivo. Kaj eĉ pli grave ol tio, 3 el la 7 plej varmaj jaroj de la lasta jarcento okazis dum la vivo de miaj infanoj. La heitado de la planeto akcelas. Kaj vi povus demandi, no, okej, 1-2 gradoj, eĉ 3 gradoj. Ĉu tio vere tiom gravas, se morgaŭ estos 22 gradoj anstataŭ 20? Kial tio gravus? Sed vidu, tio estas averaĝo por la tuta jaro. Kaj malantaŭ tiu averaĝo kaŝiĝas spektro de temperaturoj. Kaj tio estas tute tipa distribuo de temperaturoj. Meze estas tiuj normalaj temperaturoj, estas kelkaj pli varmaj jaroj, ĉiflanke kelkaj malpli jaraj, kaj kelketaj tre tre varmaj, kaj kelketaj tre tre malvarmaj. Sed vidu kio okazas, kiam la averaĝo ŝoviĝas nur iomete dekstren. Vidu, tiu ruĝa parto ĉi tie grandege kreskas, multege kreskas. Tio estas en tiu zono okazas la ekstremaj veterfenomenoj, kiu ni vidas pli kaj pli ofte lastatempe.
Kai tio endangerigas nian capablon plu vivi. Ni jam vidas consequenzoi de tio. Tiu unua bildo estas grandega inundo en Queensland, en Australio. 500,000 bovoi mortis, nene de quelcae tagoi. Post tio ni vidas cenai en Barato. Tio estas moderna urbo, miliono de homoi, kai mancis aquo. La urbo ne plu havis akvon, oni venigis akvon per camionoi de exter la urbo, kai homoe vice attendis por iomete da akvo. Sube dextre oni vidas Mozambico, kie de nove estis amasa inundego, kiu detruis tutain villagioin, kai mortigis multain. Kai sube maldextre, tio estas Californio, sed egale povus esti Australio post la grandai fairegoi. Kai evidente, tra la homa historio, ni ciam havis inundoin, kai fairegoin, kai simile. Yes, tio ne estas novajo en si mem, sed ili igas pli kai pli gravai, kai pli oftai. Unu lastan diagramon ili volas montri. Tio ci montras la concentrigion de atmosfera carbona dioxido. Jen la antau industria nivelo, multege pli malalta. Kai jen la maximuma nivelo de la lastai 800,000 jaroi gis la nuna epoco, kai vidu kie ni estas nun. Sed, venu al proximigiu kai rigardu zorge tiun linion kai diru al mi, ĉu vi vidas kie ĝi komencas ŝanĝi direkton. Tio reprezentas la momenton kiam la registaroj de la mondo ekagis por solvi tiun problemon, kai la korporacioj akceptis sian respondecon kai komencis agi pli respondece, kai la popoloj de la mondo ec comprenis la problemon, kai acceptis che li devas shangi la viv manieron. Ciu vi vidas tiun punton? Jen, mi helpos. Ciu iti grandai pintai convenai celis precise tion por malrapidigi la ellason de carbono dioxido. Ciu vi vidas tiun shangion? No, ancau mine. Gi ne ocasis. Nenio funcciis. Tiui altnivelai pintkunvenoi atingis nenion. Vidu, jen la datumoi. La letteroi, la petizioi, la organizoi kiel Greenpeace, Friends of the Earth, kai ciui campagnoi, kai cio alia, atingis nenion. Ne nur la concentrigio de atmosfera carbono dioxido daure crescas, sed ci ec accelas. Tio estas terruriga. Ni besonas novan aliron al tiu problemo. Kai jen ĝi. Sen perfortaj, rektaj agoj de civila malobeado. Tio estas parto de longa tradicio pruvita laŭ la jaroj de Gandhi, de Rosa Parks, de Martin Luther King kai amaso de aliaj ekzemploj ĉirkaŭ la mondo de organizaĵoj de movadoj kiuj uzis tiujn senperfortajn metodojn, sed malobeado, amasa malobeado devigas al registaroj aŭskulti kaj respondi. Kai juste tion faras Extinction Rebellion, tiu sufiĉe nova organizaĵo kiu organizas kaj okazigas tiujn senperfortajn rektajn agojn. La senperforta aspekto estas kerna ŝlosila afero. La senperforto aplikiĝas ne nur inter la ribeluloj mem, sed inter la ribeluloj kaj la publiko, kaj inter la ribeluloj kaj la polico. Nenio perforta, nek fizika, nek vorta. Oni montras plenan respekton al la publiko, kiu foje suferas iun ĝenon pro la agoj, kaj al la polico, kiu venas kaj arestas la ribeluloj. Ĉar se oni malobeas leĝojn, oni estas arestita. Tio okazas en la oktobra ribelado en Londono pasintjare. Pli ol 1,700 homoj estis arestitaj.
se tio estas kerna parto de la plano. Areste bluloi estas la kerno de nia ago. Tio gravas kiam homoj pretas uzi sian korpon por montri sian malkontenton. Tio captas attenton kaj instigas al reago. Sed ne timu, por ciu homo kiu arestigas, estas amaso de aliaj roloj por ne aresteblaj homoj. Ni bezonas artistojn. Tiuj banderoloj, kiujn vi vidas, ili ne kreiĝas tutsole. Ni bezonas kuiristojn kaj humoristojn kaj ŝoforojn kaj homoj por plani, homoj por organizi, homoj por motivigi, homoj por reklami. Multaj roloj ekzistas. Ni bezonas homojn por provizi kuketojn al la homo, kiu gluiĝis sur la ŝoseo en la mezo de la strato. Tio, kion oni nomas regenerema kulturo, estas egale grava parto de Extinction Rebellion. Ni occupigas unu pri la alia, ni zorgas unu pri la alia, ni helpas unu la aliajn. Kaj aparte pli post tiaj grandaj agoj okazis multaj kunsidoj kaj rendevuoj kaj festoj kaj babiladoj kaj retrokuploj kaj por doni la okazon al homoj diskuti la spertojn, retravivi tion kaj kompreni kaj retrovi sian forton, sian agemon. Mi menciu flanke che en februaro tiu homo, Cristiana Figueres, kiu estas kunverkinto de la Akordo de Parizo, ĉe la Unuiĝinta Nacioj, ŝi eldonis libron The Future We Choose: Surviving the Climate Crisis, kaj ŝi skribis en tio: estas nun la tempo por partopreni en senperfortaj movadoj, se iel ajn eblas por vi. Jen. Do, kion ni celas? Extinction Rebellion havas tri postulojn. Unue, diru la veron. La registaro, la gazetaro, la ĵurnalistoj diru la veron pri la ekologia krizo kaj deklaru staton de klimata krizo. Se la gazetoj raportus pri tiu krizo, sam kiel ili raportas pri la COVID-19, homoj panikus, homoj reagus. Se ĉiutage oni raportus pri la nombro de mortoj ĉirkaŭ la mondo pro la klimata ŝanĝiĝo, homoj reagus, homoj havus la impreson, ke ja estas urĝa. Tio ne okazas. Do, unue, diru la veron. Due, ne tenu la ellaso de forciaj gasoj kaj ĉesigo de perdo de biodiverseco ĝis 2015. Estas ege proksima, tre mallonga limdato. Sed kiam oni parolas pri 2015 aŭ 2045, tio estas tro for. Unue, ĉar se ni pensas pri tio, estas ni ne devas pensi pri tio nun, estas baloto antaŭ tio. Neniu urge reagas pri io kun la dato 2015. Do, ne, 2015 estas tiom urge, ke ni ekagu. Kaj trie, civitana asembleo pri klimata kaj ekologia justeco. Mallonge ni diras, ke ni ne diktas kiel ni atingu tiujn celojn de la neta nula ellaso de forciaj gasoj. Ni ne havas respondon al tio. Tio certe estos doloriga. Homoj suferos pro tio. Sed la celo estas eviti dekoble pli grandan suferon. La konkretaj agoj, kiuj gvidos nin al tiu neta nula ellaso de forciaj gasoj, estos decido por civitana asembleo. Tio estas kvazaŭ simila al jurio en kortumo. Oni hazarde elektas reprezentan grupon de civitanoj, kiuj post aŭskultado de spertuloj kaj sciencistoj oni akordas el ili la rajton decidi kiujn agojn ni faru.
Do, jen Extinction Rebellion. Gi comencigis en Britio, se gi nun estas tutmonda fenomeno, gi havas activain grupoin en certe cie en Europo, kai ec circa il mondo, vidu la mapon. Via lando, prescaut certe, havas grupon, eble via urbo havas grupon. Serciu la grupon, kai aligiu, ec agu. Do, ni ja estas en periodo de criso, cae facte ec pli urgia criso. Do homoi restu heime, zorgu pri vi, cae, yeah, platigu tiun curbon, cae travivu la venontain semainoin cae monatoin. Sed ne forgesu che post tio, malantau tio, casigas multe pli granda cae timiga urgia problemo. Agu poste pritio. Se vi estas unu el tiui menciitai gruppoi au facte iu ein alia, jen, vi vidas vi sur tio, vi estas menciita ci tie. Iru al rebellion.earth au rebellion.global, serciu vian lokan gruppon, kai aligiu. Dankon.